Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Alpukat Sidokaton. Di video kali ini Alpukat Sidokaton akan berbagi pengetahuan bahwa alpukat aligator ini buahnya sangat lebat, tapi banyak yang rontok ya, dikarenakan musim angin kencang ya, jadi banyak yang rontok. Dan juga seperti ini guys, buahnya itu ada baretan karena dia sering terbentur. Dan alhamdulillah ini kan buahnya sering terbentur, jadi warnanya agak kayak gini. Takutnya nanti dia masuknya PL. Nah, karena angin yang sangat kencang, jadi saya kasih penyangga seperti ini agar tidak patah tangkainya, karena tangkainya terlalu kecil dan buahnya sangat banyak sekali. Ini bisa dilihat buahnya guys, buahnya sangat banyak dan sangat mulus ya. Dan untuk rantingnya itu sangat kecil sekali guys. Nih bisa dilihat rantingnya tuh kan, sangat kecil ya guys. Dan buahnya bisa dihitung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ada 12. Kalau ini memang jadi semua, takutnya ini nggak kuat ya. Nanti akan saya kasih penyangga lagi. Dan di sini ini bisa dilihat guys, ini sudah mulai masuk buah yang ketiga kalinya ya, dan ini buahnya sangat bagus dan lebat. Ini sering terbentur angin seperti ini guys. Nih, ini dari tangkainya aja dia sudah baret ini seperti ini nih. Karena di daerah kami itu, khususnya di daerah Sidokaton ya, anginnya cukup kencang dan bisa membahayakan pohon alpukat yang masih kecil seperti ini, tapi buahnya sangat lebat. Ini guys, buahnya sangat bagus, mulus, hijau sekali ya. Ini ada baretan karena dulu di sini ada juga ya, jadi seperti ini. Di sini dulunya sangat lebat sekali ya, pentilnya seperti ini banyak sekali, karena saking banyaknya sampai rontok dan gak kuat ininya guys, seperti ini. Untuk pupuknya saya menggunakan pupuk kandang, yaitu kotoran kambing ya. Dan di sini saya kasih pupuk kimia, di sini NPK ya. Cuman saya larutkan dari dalam air, lalu saya siramkan ke batangnya sini. Untuk pupuk kotoran ayam saya taruh di sana. Oke, kita lihat buahnya ya. Buahnya sangat bagus sekali. Ini ya, lebat ya. Untuk umur, ini umurnya sudah 4 tahunan ya, karena di sini kurang lebih 4 tahun lah, kurang sedikit. Ini batangnya sangat kecil sekali, karena apa, saya tanamnya di
di atas batu ya, batu apa itu, wadas bahasa Jawanya ya. Jadi batangnya kurang maksimal. Oke, kita lihat di sini. Di sini dulunya sangat lebat sekali, jadi daunnya itu pada rontok dan nggak kuat. Jadi seperti ini guys. Seperti ini tuh, kalah. Oke, kita lihat yang di sini nih guys. Buahnya sangat bagus ya, murni sekali, maksudnya itu normal sekali ya. Ini untuk kandangnya, kandang apa, kotoran kambing. Jadi buahnya itu sangat hijau sekali, dan di kulitnya ini ada meling-melingnya gitu ya, mengkilat, dan daunnya pun sangat hijau sekali. Untuk buahnya juga bagus. Lebih baik pakai pupuk kandang ya, karena pupuk kandang itu sangat bagus untuk alpukat. Nah, sini guys, ini masuk ke dalam tangga ini buahnya sangat jelek nih, karena baret-baret kebentur apa ini, tangganya ya. Nah, kita giniin aja biar dia tidak terbentur. Ini buahnya sangat bagus-bagus, sangat normal. Untuk pengobatannya sudah ada di video sebelumnya ya, pengobatannya ya. Nih, bisa dilihat kan guys, daunnya batangnya kecil tapi buahnya sangat menggoda. Nah, bisa dilihat tuh. Ini alpukat super alligator Sidokaton. Bisa dilihat ya, ada mengkilat-mengkilatnya gitu ya buahnya ya. Oke, kita lihat di sini guys. Ini kemarin saya kasih penyangga ya, karena anginnya itu sangat kencang sekali guys. Takutnya buahnya batangnya nggak kuat, jadi kayak saya kasih penyangga seperti ini. Bisa dilihat buahnya guys. Tuh, buahnya sangat lebat sekali nih. Tuh. Ini buahnya menggerombol sekali di sini guys. Jadi banyak sekali yang terbenturan. Ini kalau buah gerombol seperti ini benturannya sangat keras, jadi banyak yang nih guys, tuh hitam-hitam baret. Cuman nggak apa-apa lah, yang penting buahnya lebat ya, lebat sekali itu. Ini lihat nih, tuh bisa dilihat guys, anginnya itu sangat kencang nih, semakin sore semakin kencang di sini. Jadi ini juga perlu dikasih penyangga guys, yang ini nih. Nah ini, karena bisa dilihat buahnya tuh, buahnya tuh. Ya, buahnya sangat maksimal. Bisa dilihat tuh anginnya guys ya, mengerikan anginnya. Jadi ini masih kurang kuat ini guys, penyangganya ini kurang kuat. Oke, nanti saya akan review buah yang di sana itu
di sana, dan di sana masih banyak lagi ya. Yang ini masih berbunga pentil ya. Nanti saya akan review lagi. Oke, sekian dulu dari saya, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Semoga video ini semakin berkembang dan bermanfaat. Nanti saya akan perlihatkan bagaimana cara tanam, penyambungan, perawatan. Ini saya tanam di depan rumah, samping rumah. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.